Amigo motorizado, vístete para caer. Y aunque nadie se quiere caer, hay que estar preparado. Con unas buenas botas, rodilleras, coderas, unos guantes con protecciones, resistentes a la abrasión, ropa cómoda para que no nos mate el calor, su respectiva balaclava y ya sabes, antes de rodar, así sea para la bodega, usa siempre tu casco. Chao, Lin.